من شوم ظلمي وإفكي يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال. محمد bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Alhamdulillah. Maaf tadi ada meeting online baru selesai. Terima kasih karena barakallahu fikum fi awqatikum wajalha ma'murah bil ilmi wa amal salih ya rabbal alamin. قال الإمام الحبيب عبد الله بن آل الحداد في كتابه رسالة المعاونة المظاهرة المؤازرة راغبين من المؤمنين في طريق الآخرة إلى أن قال: واعلم أن الشكر سبب لإبقاء النعم الموجودة ووسيلة إلى حصول النعم المفقودة. Berkata Imam Abdullah bin Al Haddad, ketahuilah, hai saudaraku, sesungguhnya syukur itu sebab untuk kita, sesungguhnya syukur itu menjadi sebab nikmat yang ada akan dikekalkan dan menjadi wasilah untuk mendapatkan tambahan nikmat yang kita belum dapat. Jadi nikmat itu sebab, syukur itu menjadi sebab nikmat yang ada akan dikekalkan, tak diambil. Yang tak dapat akan diberi. Jadi syukur itu sendiri sudah mendapatkan dua faedah orang yang bersyukur. Nikmat yang ada kekal, yang belum dapat akan diberi. Qala Allah Ta'ala, la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, maka aku akan tambahkan kepada kamu. Ini adalah satu janji dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang mukmin, dan tiada sesiapa yang lebih menepati janji lebih daripada Allah. Wa man awfa bi ahdihi minallah. Allah berfirman dalam Al-Quran, siapa yang lebih tepat dalam memenuhi janji lebih daripada Allah? Tak ada. Yang lebih sempurna dalam memenuhi janji lebih daripada Allah? Tak ada. Allah yang Maha Esa, yang paling sempurna dalam menepati janjinya. Wa man awfa bi ahdihi minallah. Janji Allah ini akan diberikan dengan syarat. Apa syaratnya? Kita bersyukur. Maka Allah akan penuhi janjinya. Dalam ayat ini, la azidannakum, la azidannakum. Jadi ada menggunakan lam taukid dan nun taukid. Lam pasti, pasti. Yani Allah menggunakan kalimat pasti dua huruf pasti, lam dan nun. Yani kalau orang itu menggunakan kalimat pasti bermakna ingin meyakinkan kepada orang lain kalau apa yang dijanjikan akan dikotakan, akan dilaksanakan. Bila Allah Subhanahu wa Ta'ala berjanji, kalaupun tidak menggunakan pasti, tetap Allah adalah Tuhan yang Maha memenuhi janji. Namun di sini agar supaya tiada keraguan-raguan pada hamba, pada manusia, atas apa yang Allah janjikan, Allah gunakan dua kali. Pasti, pasti. Maknanya jangan sampai kamu, wahai hamba, ragu-ragu dengan apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum
la azidan. Allah Ta'ala akrama man akram min an yanzi'a ni'amahu an syakir. Allah Maha Mulia, tak mungkin akan mengambil nikmat daripada orang yang bersyukur. Apa saja nikmat yang kita ada, bila ingin kita itu nikmat itu kekal kita ada, syukur kepada Allah. Di antara bahagian afatus syukur, yakni hal-hal yang menyebabkan kita lalai dalam bersyukur, kalau kita tak tengok nikmat yang ada dan lebih fokus kepada nikmat yang tak ada atau nikmat yang ada pada orang lain. At-tashawwuf, rasa ingin dapat apa yang orang dapat, akan menyebabkan kita lalai daripada bersyukur dengan nikmat yang kita sudah dapat. Kalau sentiasa kita tengok rezeki orang, harta orang, apa yang orang punya, kita tak tengok apa yang kita punya, di situ permulaan kita lupa untuk bersyukur. Jadi, untuk kita mengelak daripada lupa daripada bersyukur, jangan kita tengok rezeki orang, nikmat orang dan dibandingkan dengan kita. Oleh hadza, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ditanya oleh salah seorang sahabat, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin idza fa'altuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas." Wahai Rasulullah, tunjukkan kepada aku satu amal yang kalau aku buat, Allah sayang aku, manusia pun sayang aku. Kata Nabi, izhad fid dunya yuhibbukallah wazhad fima 'indan nas yuhibbukan nas. Hiduplah kamu zuhud dengan apa yang diberi oleh Allah kepada kamu, maka Allah sayang kamu. Hiduplah kamu zuhud dengan apa yang dimiliki oleh orang, yakni tak tengok apa orang punya. Tak ingin punya apa yang orang lain punya. Merasa cukup dengan apa yang kita punya, merasa ridha dengan apa yang kita punya, maka orang akan sayang kepada kamu. Jangan tengok apakah jenama handphone kawan. Jangan tengok kereta apa yang dipakai oleh kawan. Jangan tengok jam apa yang dipakai oleh kita punya teman. Jam apa ke jenamanya? Aku punya murah lah ni. Itu sedap. Dengan begitu kita akan lupa untuk bersyukur disebabkan kita memperkecil nikmat yang kita ada karena kita bandingkan dengan nikmat yang orang lain ada. Wa qala ta'ala, dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah berfirman, demikianlah sesungguhnya Allah tiada akan mengubah nikmat yang telah diberi kepada satu kaum sehingga kaum itu sendiri yang mengubah apa yang ada pada diri mereka. Allah tak akan ambil nikmat, tak akan cabut nikmat, melainkan orang yang diberi nikmat tu yang tak bersyukur dengan nikmat yang diberi. Orang yang diberi nikmat tu tak ingat kepada yang memberi nikmat. Orang yang diberi nikmat tu menggunakan nikmat bukan pada tujuan yang baik. Oleh kerana perbuatan orang itu salah guna pada nikmat, maka nikmat boleh diambil. Kalau kita dalam kehidupan di dunia, orang salah guna kuasa, maka dia kena hukum. Atau kena pecat. Apa sebabnya? Disebabkan salah guna kuasa. Demikian juga Allah Subhanahu wa ta'ala, bila hamba itu salah guna pada nikmat, Allah berhak untuk mengambil balik itu nikmat.
Walaupun Allah Subhanahu wa taala Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pemurah, masih nikmat itu diberi oleh Allah, memberi ruang kepada manusia bila nak balik, bila nak insaf, bila nak bertaubat. Walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbah. Kalau Allah itu akan menghukum ke atas perbuatan yang dilakukan oleh manusia daripada perbuatan maksiat dan dosanya, maka tak akan tertinggal daripada atas muka bumi ini apapun melainkan dibinasakan oleh Allah. Apa maknanya? Ramai orang yang tak bersyukur, ramai orang yang ingkar kepada Allah walaupun diberi segala kemudahan oleh Allah. Diberi ilmu, digunakan untuk menyesatkan orang lain. Diberi ilmu, dia buat virus untuk menyebabkan orang lain merana. Diberi ilmu, dia buat kajian-kajian tertentu, kemudian untuk merosakkan masyarakat, merosakkan manusia di atas muka bumi ini. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Berlaku kerosakan di atas daratan dan juga di lautan. Apa sebabnya? Perbuatan manusia. Macam kita punya zaman sekarang dengan hanya virus ini. Faham, Tom? Ya, mereka pun kalau berbuat ikut sesuka hati dalam memudaratkan kepada ramai manusia, satu hari janji Allah akan tiba. Dan kalau janji Allah tiba kepada mereka yang menjadi sebab merananya ramai manusia, sementara ini kerajaan-kerajaannya Allah, buminya Allah, hambanya Allah. Sementara kalau ada orang yang menandingi Allah Subhanahu wa taala dalam mentadbir bumi dengan merosakkan bumi, akan dihancurkan sehancur-hancurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya masa belum tiba, ada hikmah di sebalik itu. Faham, Tom? Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, Daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragadan fakafarat bi'an'umillah. Ceritakan wahai Rasulullah Muhammad tentang satu negeri yang kami beri negeri itu nikmat, aman, tenang, tanahnya subur, bukan tumbuhan, makanan yang dimanfaatkan. Fakafarat bi'an'umillah. Penduduk negeri itu diberi aman, diberi tenang, diberi tanah subur, makanan terjamin, kehidupan pun harmoni. Tapi salah guna pada nikmat aman, salah guna pada nikmat tenang, salah guna pada nikmat tanah subur. Apa hukumannya? Fa'adhaqahumullahu libasal khawfi wal ju'i bima kanu yasna'un. Allah pakaikan kepada mereka pakaian takut dan lapar sebab perbuatan mereka. Kufur nikmat aman, Allah kasih takut. Diambil amannya, digantikan dengan takut. Risau, gelisah. Paham, Tom? Diberi nikmat tanah subur, makanan sentiasa ada, tak bersyukur, maka dijadikan tanah menjadi tanah gersang yang tak boleh menumbuhkan apa-apa tanaman dan tumbuhan. Apa sebabnya? Mereka sendiri yang berbuat, mereka sendiri yang kufur, mereka sendiri yang ingkar. Maha suci Allah untuk hukum kepada hambanya, makhluknya yang lemah ini, kalau bukan oleh kerana makhluk itu sendiri yang mengingkari perintah Allah Subhanahu wa taala. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Apa? Yani Allah tak akan mengazab kepada kamu kalau kamu bersyukur. Tak akan diturunkan azab. Tapi bila balak datang, bila hukuman datang, bila dugaan datang, biasanya adalah karena perbuatan manusia itu.
ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. La ilaha illallah ay bitarki syukri 'alaiha wa qad amara Allahu ibadahu bi syukrihi fi iddati mawadhi'a fi kitabih. Allah memerintahkan kepada hambanya untuk bersyukur di beberapa ayat. Qala Allah Ta'ala kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Makanlah daripada makanan yang halal lagi baik, daripada rezeki yang kami berikan kepada kamu, dan bersyukurlah kamu kepada Allah. Dengan nikmat makanan, kalau kamu benar-benar menyembah kepadanya. Lihat kenapa kita digalakkan bila makan kita baca bismillah. Alhamdulillah alladzi at'amani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Ya kan? Kita makan memuji kepada Allah. Selesai makan kita puji kepada Allah, alhamdulillah. Makan Allah mabarik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Selesai makan alhamdulillah alladzi at'amani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Minum bismillah. Selesai daripada minum alhamdulillah alladzi adhaba 'anil ja'alu adban furatan bi rahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bi dhunubi. Minum bismillah, selesai minum alhamdulillah, makan bismillah, selesai makan alhamdulillah, pakai baju alhamdulillah alladzi kasani ma uwari bi sawati wa atajammalu fi hayati. Pakai baju baca doa bersyukur kepada Allah, buka baju bismillah alladzi la ilaha illa huwa. Ya Allah. Jadi hidup ini diajarkan dalam syariat untuk sentiasa bersyukur kepada nikmat apapun, kecil apapun diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala ta'ala kulu min rizqi rabbikum washkurulah. Makanlah daripada rezeki Tuhanmu dan bersyukurlah kamu. Wa qala alaihi salatu wassalam liyattakhidha ahadukum lisanan dzakiran wa qalban syakiran. Hendaklah kamu menjadikan lisan kamu itu berzikir, hati kamu bersyukur. Tengok, qalban syakiran. Hati yang bersyukur. Saya bahaskan semalam bahwasanya syukur ini syukur dengan lisan, alhamdulillah. Syukur dengan perbuatan, menggunakan nikmat sesuai dengan tujuan yang Allah kasih. Syukur dengan hati, menyadari kalau datangnya nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Wa qala alaihi salatu wassalam al-imanu nisfan, nisfun sabrun wa nisfun syukrun. Baginda bersabda, iman itu ada dua bahagian, satu bahagian sabar, satu bahagian yang lain syukur. Kalau iman boleh dibagi menjadi dua, maka satu sabar, satu syukur. Yang tak sabar tak sempurna iman, yang tak syukur tak sempurna. Wa'alam annahu kama yajibu 'alaika an tashkurallaha 'ala an-ni'amil khassah bika al-'ilmi sihhati kadzalika yajibu 'alaika an tashkurahu 'ala an-ni'amil 'ammah كإرسال الرسل وإنزال الكتب ورفع السماء وبسط الأرض. Ketahuilah, seperti mana kamu wajib bersyukur kepada Allah atas nikmat-nikmat yang khusus, seperti nikmat ilmu, seperti nikmat sehat, ini semua nikmat-nikmat ya. Demikian juga wajib bagi kamu untuk bersyukur kepada Allah ke atas nikmat-nikmat yang umum, yang general, seperti nikmat diutusnya para nabi dan para rasul, seperti nikmat diturunkan kitab Al-Quran, seperti langit ini berada di atas, tak jatuh ke bawah, seperti bumi ini bulat. Ini semua bahagian daripada nikmat. Berinteraksi di bumi, berjalan ke sana kemari, mudah bagi seseorang. Wa aslu syukri ma'rifatul qalbi bin ni'am. Punca
pada syukur itu adalah hati mengetahui akan nikmat annaha minallah, bahwasanya nikmat itu datang daripada Allah wahdahu yang Maha Esa. Lam yasil ilaihi syai'un minha bihaulihi wa quwwatih, bal bifadlillahi wa birahmatih. Apa saja nikmat yang didapat oleh seseorang itu didapat bukan karena usahanya, bukan karena kekuatannya, tetapi anugerah dan rahmat dari Allah. Walaupun yang bekerja tangannya, walaupun yang bekerja kakinya, walaupun yang bekerja matanya, walaupun bekerja otaknya. Tapi hakikatnya adalah pemberian itu datang daripada Allah. Apa sebabnya? Yang memberi kaki kepada kita adalah Allah, yang beri kepada kita tangan adalah Allah, yang beri anggota badan, beri akal fikiran pun juga Allah Subhanahu wa taala. Maka anggota badan ini yang menjadi sebab datangnya nikmat, hakikatnya adalah nikmat itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Apa saja nikmat yang kamu dapat datangnya daripada Allah. Wa ghayatu syukri an tuti' Allah bi kulli ni'matin an'ama biha 'alaik. Hakikat daripada rasa syukur itu kamu mentaati Allah dengan segala nikmat yang Allah beri kepada kamu. Fa in lam tuti'hu biha faqad tarakta syukra 'alaiha. Kalau kamu tidak taat kepada Allah dengan nikmat yang Allah beri, maka sesungguhnya kamu sudah meninggalkan syukur nikmat tersebut. Wa in asaitahu biha faqad waqa'ta fil kufran. Lebih-lebih lagi kalau kamu bermaksiat kepada Allah dengan nikmat yang diberi oleh Allah, maka kamu tergelincir kepada sifat kufur nikmat. Wa indahu tatabaddal an-ni'am bin niqam. Di saat kamu menggunakan nikmat itu untuk bermaksiat, akan bertukarlah nikmat tadi kepada satu tindakan hukuman. Wa man baqiyat alaihi ni'matun ma'isyanihi lillahi biha fahuwa mustadraj. Dan barang siapa orang yang mendapatkan nikmat dan bermaksiat kepada Allah dengan nikmat tersebut, namun dibiarkan nikmat itu ada padanya, maka itu satu istidraj. Apa itu istidraj? Istidraj adalah dibiarkan seseorang itu melakukan kemungkaran dan kemaksiatan serta dosa, dibiarkan supaya makin banyak berbuat dosa, dan bila tiba waktu hukuman akan dihancurkan sehancur-hancurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam Qarun, kufur kepada nikmat, tapi beri juga. Makin kaya, makin kaya, makin kaya, makin kaya. Tiba waktunya dia dengan duitnya, dengan emasnya, ditelan bumi, buka bumi macam ni, dia dengan dia punya store masuk dalam. Alas. Fakhasafna bihi wa bidarihil ard. Kami tenggelamkan Qarun dan rumahnya sekali ke dalam bumi, dalam sekelip mata. Paham tuh? Yang menenggelamkan Qarun karena takaburnya, karena kufur nikmatnya, karena sombongnya, karena bongkaknya, dan menghukum kepada Qarun, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Allah mampu untuk menghukum juga kepada mereka yang menyebarkan virus ini, yang merasa gah dengan teknologinya, yang ingin memantau dunia dengan satelitnya. Bila datang ketentuan daripada Allah untuk dihancurkan dalam sekelip mata. Wa ma dzalika 'ala Allah bi'aziz. Demikian bukan sukar bagi Allah Subhanahu wa taala untuk berbuat. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, "Inna idza aradna an nuhlikal qura amarna mutrafiha fafasaqu fiha." Kami bila ingin menghancurkan satu negeri,
Kami biarkan penduduk negeri itu melakukan kerosakan. Dibiarkan. Maksiat jalan, semua jalan. Bila tiba waktu untuk Allah menghancurkan, fadammarnaha tadmira. Akan dihancurkan sehancur-hancurnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebelum ini kaum 'Ad mengatakan, man asyaddu minna quwwah. Siapa yang lebih kuat daripada kami? Nak tunjuk kekuatan tubuh badan mereka gagah perkasa. Dihantarkan oleh Allah azab di rumah mereka, mereka pun mati. Dihantarkan angin begitu dahsyat selama 8 hari. Dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaum Lut pun juga begitu. Ingin mengamalkan homoseksual yang yang sebagian kelompok di zaman ini memperjuangkannya. Diciduk dengan oleh malaikat itu satu negeri. Sedum, diangkat ke atas. Dibalik macam ni, dalam sekelip mata. Dengan semuanya sekali, dengan rumahnya, dengan mereka punya kekayaan semua. Dalam sekelip mata. Fir'aun. Ana rabbukumul a'la. Dia berdakwah menjadi Tuhan pula. Sekali aku beriman kepada Tuhan yang disembah oleh Bani Israel. Semalam kau kata kau Tuhan? Macam tu juga sekarang yang nak kononnya nak punya kekuatan dengan senjata nukliernya, dengan senjata dengan senjata virusnya, dengan senjata kapal tanpa awaknya, dengan drone-nya, dengan apa saja mereka ada. Bila tiba waktu Allah akan menghancurkan, akan dihancurkan sehancur. Biarkan dulu. Walau sya'allahu ma fa'aluh. Kalau Allah berkehendak mereka tak buat, mereka tak akan buat. Tapi dibiarkan dulu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Kami sanastadrijuhum, kami biarkan dulu. Ya Allah, biarkan khalas. Min haitsu la ya'lamun. Wa umli lahum inna kaidi matin. Bila tiba waktu akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, innama numli lahum liyazdadu ithma. Kami biarkan mereka melakukan kerosakan-kerosakan ini agar supaya mereka bertambah berbuat dosa. Ya. Wa fil hadis, innallaha yumli lidh-dhalim hatta idza akhadahu lam yufhu. Allah Subhanahu wa ta'ala membiarkan kepada orang zalim melakukan kezaliman. Yang menindas kepada kaum muslimin di Baitul Maqdis, yang membunuh kepada anak-anak dengan bom, dengan kejam tanpa ada hati dan perasaan, yang menjadikan kaum wanita menjadi janda karena ramai lelakinya yang diperangi dan dibunuh, yang merampas rumah di Baitul Maqdis, yang kekejaman demi kekejaman, yang buat virus, yang buat kerja siang malam dekat laboratorium untuk buat sesuatu merosakkan satu dunia ini dengan biaya yang dibiayainya, dengan pelbagai macam usaha. Dibiarkan dulu, bila tiba waktunya hatta idza akhadahu, kalau sudah akan dihukum oleh Allah, lam yuflidhu, tak akan terlepas. Hatta nak sembunyi di mana? Nak sembunyi di mana? Ini bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada tempat untuk nak bersembunyi. Sehingga di akhir zaman, hatta mereka yang bersembunyi di belakang pokok pun, pokok tu akan bercakap, ya Muslim, ya Abdullah, ni belakang saya ada musuh nih, ada Yahudi. Faham tak? Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala, mengekalkan nikmat yang ada dan menambahkan lagi nikmat yang kita belum dapat. Dan moga-moga Allah berkati nikmat yang ada, berkati nikmat yang akan diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan Allah jauhkan kita daripada diduga dengan tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, berlindung kepada Allah daripada diduga
akan lalai dengan nikmat yang diberikan oleh Allah, namun kita mohon hidayah daripada Allah agar supaya kita sentiasa ingat kepada nikmat yang kecil apatah lagi yang besar, dan dianugerahkan oleh Allah untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita diberikan oleh Allah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun dalam suasana kita lockdown, masih boleh bergerak, masih boleh bercakap, masih boleh makan, boleh jota telepon kawan, boleh video call. Syukur dengan nikmat itu, maka dengan bersyukur Allah akan tambahkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Allah, Ustaz Arif pun ada juga. Dah sampai Mesir dah, barakallahu fiik, insyaallah usul mubarak insyaallah. Barik fiik insyaallah wa kurman najah fi dirasah insyaallah. ونلقاكم على خير إن شاء الله في ماليزيا وحفظكم الله هناك جزاكم الله خير. الفاتحة بالقبول وتمام طلبة في الدنيا والآخرة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الحمد لله. صراط الذين اللهم صل وسلم علينا الله عليه وسلم على رسول. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الأمل، فمن علينا بالإقبال، وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب، عبدك فقيرك على الباب، أتى وقد بت الأسباب، مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك، الخير خيرك وعندك، فوق الذي رام عبدك، فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا، وموسع الكل برا، أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال. يا من يا